kase tau pa ngoni teman Pro 2 kalo ada salah satu syarat yang rencana akan dihapus dan so sementara dikaji. Syarat-syarat dari lowongan kerja yang akan rencananya dikaji kembali dan dihapuskan. Oke. Good looking atau berpenampilan menarik. Status perkawinan. Udah so nikah apa belum? Betul-betul dorang pertimbangkan supaya semua orang dapat kesempatan yang sama. Betul sekali. Mulai dari batasan umur yang mungkin sekarang kalau so minimal ada, kang maksimal yang so ada. Iya, kita baca dang di salah satu media elektronik itu, waktu dong bilang mau penghapusan batasan usia, kalau kita sih menurut kita batas setuju sih waktu itu. Oke. Dan banyak juga mungkin di Indonesia yang setuju ya. Karena biasanya kata dorang bilang dari komen-komen yang kita baca nih di bawah berita-berita itu, dong bilang kadang kalau batasan kuliah bekeng apa ya, menutup juga dong pe kesempatan for berkembang secara Batasan usia. Karir, heeh, batasan usia dang. Sapa tau katu memang walaupun dorang so umur dang, mar depe SDM masih mumpuni. Nah. Kalau memang so ada surat edaran yang resmi dari pemerintah lah. Betul. Oke, cuma sejauh ini sampai dengan hari ini, sampai dengan tayangan ini ditayangkan. Betul. Ini sementara dikaji ya.